Yang bagi-bagi péng, bagi lôn, itu suatu hal yang positif. Biarkan mereka. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Dison, na sehat geuh? Kiban. Soe meunang kali nyoe Dison? Man Dison lôn ék koh, walaupun saboh gampông Bireuen na. Item meusyuhu paleng carông, ureueng peubeuet gob, ureueng kiban roh, ureueng teucarông lah. Nyan award dunia ureueng paleng jenius, paleng carông, paleng malem, paleng tip-top lah. Jatoh pada Dek Isan thon nyoe. Ureueng paleng carông. Dek Isan hana payah ék caleg, hana payah sapeue pih. Ureueng paleng carông kat DPB. Award internasional. Gob mandum mangai Dek Isan. Ya, caleg-caleg nyang bi-bi péng keu rakyat nyan positif beutôi. Hana bi péng, meunan teuntèe jak piléh ladôm. Sebab watèe hana ék caleg di kaya hana deuh ureueng gampông. Ka nyoe lé. Wajar thon 5 thon sigoe. Jok sitrok-sitrok ie jakrong sikrek ka nyoe lé, pulang karab puasa. Alèh nyan Dek Isan kan, ka peugah buka lom, kiban roh, na lapangan kerja apabila ureueng nyoe, ka 18 thon ka phon na. Jameun Dek Isan, jameun Aceh nyan, iduek arôn mantong Dek Isan kan, taneuk lamar keureuja sibagai takoh-koh bungong pakai ijazah payah tabalek nan keudeh. Payah taboh nan Hartono, Sumanto, barô itong untuk koh bungong mantong bak tanoh indatu Aceh nyang icok-cok ikelola barangkapeue, payah tabalek nan keudeh nyoe, barô iteurimong keureuja. Mereka pikir kah na yum that ureueng Aceh. Ha, bah. Nyan bak tanoh droe teusendiri Dek Isan. Peue peuluang keureuja nyang ka diba u Aceh nyan? Propinsi karab bankrupt. Hana malèe keu Dek Isan. Watèe ikheun lé gob Aceh sebagai propinsi teugasien ka jinoe. Hai tanoh droe teusendiri untuk talamar keureuja bak tanoh droe teuikot barangkapeue susah Dek Isan. Ya kan? Bèk peugah droe carông. Nyoe lé. Aduh, toh nyoe toh jih. Meunang nyoe meunang jih. Jra that ka ureueng Aceh dum hai. Jinoe ureueng Aceh bèk peungeut lé sama-sama Aceh. Peugah haba nyang beutôi bèk ka seumalèe lé ureueng Bireuen mandum kheun keuhai Samiri tan. Malèe lôn sebagai ureueng Bireuen. Rilek, beuteunang, keupeue teuma. Ka peugah-peugah le that péng ipuwoe keudeh u Aceh, ibuka lapangan keureuja. Padum troh triliun dum nyan péng nyan. Pat ureueng gampông ka geuteumé that rasa habéh keuroro. Peugah nyoe peugah jéh. Hai meudeungoe piléh. Hai meucaliah piléh. Malèe ureueng-ureueng laén. Peugah nyoe peugah jéh. Lapangan keureuja untuk ureueng Aceh susah that dari jameun. Jameun tanyoe dijajah i Aceh ka patéh Dek Isan. Taneuk lamar keureuja bak arôn tajak koh bungong nyan ék Lhokseumawe. Nyan payah tabalek nan teuh. Payah tabalek nan, bèk na lé nan berarti Muhammad Ibrahim, Muhammad Ihsan hana itu. Nyan payah tabalek nan Hartono, nyan Sukabuno, nyan barô itong geutanyoe. Bèk bangai kah sabe-sabe. Bak soe ie lé kah ka teumé bak soe ie bugoe. Nyan lôn lakèe meu'ah Dek Isan kareuna pakon. Bèk peugah-peugah nyoe peucarông ureueng, peucarông ureueng Aceh nyoe, nyoe na ladôm karak soe Aceh gak meurantau hana buet Dek Isan. Ha, meunyoe kah meunan kada ka ciptakan lapangan kerja, buktikan, bèk kadang peugah péng triliun-triliun. Triliun nyoe, triliun jéh, sakét igoe-igoe bak deungoe. Ikah hana péng ku Dek Isan. Meunyoe na bak triliun bak kah, pinjam 100 dulu Dek Isan keu modal. Bèk peugah-peugah péng triliun bak KDP na ka deungoe. Bak masyarakat Bireuen bèk ka peugah nyan. Hana ipuwoe péng mandum triliun nyan. Keu maju Bireuen nyan. Peugah-peugah nyoe, peugah-peugah jéh. Seumoga Dek Isan beucarông sabe. Jak beuet beutinggi-tinggi. Peubeuet keu KDP sigoe meunyoe kah berarti Dek Isan ureueng malém peubeuet KDP anjé. Masa ilai sakai KDP jak beuet. Payah tajak beuet ramé-ramé bak Dek Isan kali nyoe. Buka balè-balè beurayeuk. Nyan Dek Isan nah, KDP empat iklan tan Dek Isan. Nyan, tapeuleumah seni-seni budaya ureueng Aceh bak meusyeuhu neugara nah. Aduh, peugah ngon politik. Aduh, ngon Cik Wowo Dek Isan.